majade ehitamine on läinud aina menukamaks. Ka Tallinna linn on võtnud suuna rajada avalike hooneid just puidust. Seni Tallinna bussijaama kõrval olnud parkla, kus seisid kaugliinide bussid, läheb ehituse alla. Bussijuhid peavad ise leidma lahenduse, kuid see pole sugugi kerge. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Tallinna linnal on eesmärk ehitada rohkem puidust avalike hooneid. Praegu on kerkimas uudse puitmoodul lahendusega lasteaia hoone Nõmmele. Plaane on linnal aga teisigi. Vana, nõukaajast pärit männimudila lasteaia hoone lammutati ära, et teha ruumi uuele puitelementides tehtud majale. Arhitektuuribüroo AV2 projekteeritud valmivas hoones on puidust kõik, mis vähegi puidust teha annab. 900 kuupmeetrit puit on siin hoones, pluss siis lisaks limbuid, talad, postid, fassaad on puidust ja veel muud arhitektuursed puitelementid. Maja kerkib eelnevalt tehases parejateks juppideks valmis lõigatud ja töödeldult CLT ehk ristkiht liimpuitpaneelidest. Kõik elementid on tehases ette valmistatud, töödeldud CNC pinkidega, mis tagab tema suure täpsuse, et tulevadki pakituna objektile, pannakse siin koha peal paika, mis tagab hästi kiire heitus aja. Eks ta on sellest ehitustehnoloogialt on nagu betoonelement hoone, aga lihtsalt et ta ongi puidust, mis on kergem ja nii-öelda loodussõbralikum. Männimudila lasteaia uus maja on esmakordne projekt, kus linn ise on tellinud hoone, mis tuleb puitmoodulitest. Sellise tehnoloogiaga maju on aga linnal plaanis ehitada teisigi. Me oleme varasemalt ikkagi kasutanud muid ehitusmaterjale lasteaedade puhul. Valdavalt on see ikkagi kivi ja betoon, aga nüüd tõepoolest on see nihkumas väga selgelt puidu kasuks. Ja põhjuseid siin on erinevaid. Üks on loomulikult keskkonna aspekt, teine on ehituskiirus objektil. Ja kolmandana võib väga vabalt välja tuua ka selle, et meie enda puitmaja sektorit ja seda klastrit toetada. Seni on linna tellimusena ühena vähestest ehitatud puidust Tallinna lastekodu Pähkli peremajad 2001. Aastal. Sel sügisel peaks aga hakkama uute puidust peremajad ehitus Helmiku ja Künnapuu tänava äärde. Ka Põhja-Tallinna lasteaiad Päikene ja Pääsupesa saavad endale uued puitmoodulmajad. Sama lahendusega lubatakse uut rannahoonet Kastroomi randa. Tallinna bussijaam on hädas busside parkimisega. Seni bussijuhtide kasutuses olnud parklala läheb ehituse alla. Seega peavad bussijuhid otsima võimalikke lahendusi. Kui Tallinna bussijaam 1964. Aastal avati, oli pooleks sajandiks ruumi piisavalt. Nüüd on linn laienenud ja olukord teine. Veel paar aastat tagasi võisid siin bussijaama kõrval seista kaugliini bussid. Täna tuleb aga bussijuhtidel otsida endale parkimiseks kohta ümbruskonnas. Mõnikord on see ülimalt keeruline. Bussijaama juhataja Airika Aruksaare sõnul plaanitakse kõrval asuvale krundile lähitulevikus elamu püstitamist ja tühjal alal bussid seista enam ei või. Iga juht üritab olukorda lahendada oma äranägemise järgi. Probleem on palju laiem. Asi oli mitte ainult bussi parkimises, vaid ka bussijuhi töö ja puhke ajas ja nendes toimingutes, mis bussiga on kaheliini vahel vaja teha, ehk siis bussi koristamine. Bussijaama juhtkond on parkimise asjus kohtunud linnaga, ent head lahendust siiani pole. Me näeme, et siin on kindlasti olukorra lahendamiseks või mingite massaapset otsuste tegemiseks otsus ikkagi avaliku sektori käes. Linn on menetlemas kõrvalasuvale krundile 7-korruselise hoone püstitamist. Kui detailplaneering on linna poolt avalikustatud, saavad abilinnapea sõnul kõik oma arvamust avaldada, ka bussijaam. Kõik linnaelanikud, kodanikud saavad seal esitada oma arvamusi, ettepanekuid, ka vastuväiteid, kui neid peaks olema ja siis me saame need läbi vaadata. Suurtel bussidel on keeruline läbida lähedal asuvat ristmikku, eriti tipptunnil. Vajalikud oleksid mitmed liikluskorralduslikud muudatused. Tipptundidel on meile lähenemine või siit meie territooriumilt lahkumine bussidele raskendatud. Juhul, kui tõesti probleem seal on, saab kindlasti seda küsimust täpsemalt vaadata, analüüsida ja vaadata, et mis sellisel puhul oleksid kõige mõistlikumad lahendused. Sõiduautod võivad praegu tühjalt seisval krundil parkida.
Niguliste muuseumi juurdepääsetavus on alates jaanuari keskpaigast erivajadusega inimestele märkimisväärselt paranenud, sest vaegnägijatele ja pimedatele on koostatud kirjeldustõlkega audiogiidid ning vaegkuuljad ja kurdid saavad kaasast laenutada tahvel arvuti tähtsamate teoste viipekeelsete tõlgetega. Tavakülastajaid rõõmustab muuseumi püsiekspositsiooni tutvustav uus audiogiid. Kõik Niguliste muuseumi uued erivajadustega inimeste jaoks välja töötatud lahendused on sündinud koostöös sihtgruppidega. Ja me võtsime kohe kampa siis viipekeelsed tõlgid, kurtide kogukonna esindaja, pimedate kogukonna esindaja, Jakob Rosin, Sirle Papp, Anne Sepping, Annika Kupits, inimesed, kellel oli kogemusi juba näiteks kirjeldustõlgetega, viipekeelsete tõlgetega ja nemad aitasid selle asja panna siis kokku. Uued lahendused on audiogiid. Hankinud kassast bileti ja soovi korral audiogiidi, keera end nii, et kassa jääks sinust paremale ja liigu otse edasi. Kõik on väga selge. Kõik on väga selge, nii et see on tehtud tõesti nende inimeste poolt, kes teavad, mida need inimesed tõepoolest vajavad, kellel on nägemisega probleeme. Järgmiseks tahvelarvuti. Kirjeldatakse näiteks suurt ja võimsat pealtarit, mis on väga keeruline keskaegne kunstiteos, tal on mitu erinevat positsiooni vaadet, ehk siis see sama audiogiidi tekst seletatakse siis lahti viipekeeles. No siin on täitsa selline lahendus käed külge. Siin on käed külge, see on otses mõttes ja see on kõikidele katsumiseks ja õppimiseks, mis asja on üks keskaegne kirikruum. Et kuna ju kunstimuuseumi roll on ju tutvustada ja rääkida sellest vanast kunstist ja eriti keskaeg, millest ju teatakse vähe, et siis inimesed tulevad siia ja tõepoolest saab ka inimene, kes on pime ja ta kompab ja katsub ja saab selle läbi siis tunda, et mis moodi näeb välja üks kirikruum, panna käe sisse, see on otses mõttes tunda, et millised on siis need kõrged seinad, aknad, kõik need vormid ja eri stiilid. Ja ühtlasi on siin ju võimalik õppida ka tavaliste kooliõpilastel, nii et see on otses mõttes kõikidele väga oluline vajalik asi. Ja siit ju trepist alla liikudes on siis ka täiendav siis tõstuk, mille kaudu siis inimene pääseb invatoletti külastama ja muuseum poodi. Aga et üldiselt ratastooliga on võimalik siis minna otsa saali sisse ja ka seal on siis täiendavad veel kaldteed, et inimesel oleks võimalikult mugav liikuda. Ja samuti oli see üks põhjus selle kogu selle suure arenduse puhul, et torn oleks avatud kõikidele. Nii et sinna saab minna ka ratastooliga ja saab minna ka lapsevankriga, nii et noh, sõna otsas mõttes ta on avatud kõikidele. Tallinn loodab leida lahendusi, kuidas meelitada kooli tööle need õpetajakutse omandanud inimesed, kes hetkel haridussektoris ei tööta. Tallinnas on õpetajaid reservis 790, vaid veidi enam kui tavaliselt sügisel õpetajaid pealinnas puudu on. Tallinnas valitseb õpetajate puudus, ent Arenguseire Keskuse värskest raportist selgub, et kõige suurem õpetajate reserv on just Harjumaal. Tallinna mõistes me räägime 790 õpetajast, kes on omandanud hariduse, kuid kes ei tööta praegu haridussektoris. Õppeaasta algusel on meil tavaliselt selline 200-250 õpetajat puudu nii lasteaedades kui ka koolides. Me oleme praegu eestikeelsele õppele üleminemise kontekstis, mis tähendab, et see õpetajate vajadus kasvab ekstreemselt. Alates 2005. aastast on ülikoolis õpetaja kutse omandanuid 6218, kellest tänaseks ei tööta koolis 2337 inimest. Isenesest meil on ju palju inimesi, kes ei tööta oma erialal. Et see ei oleks probleem, kui meil ei oleks nii suurt õpetajate puudust. Suur koormus ja väike palk pole ainsad tegurid, mis õpetajaid koolist eemale peletavad. See palganumber ei ole ainuke, mis inimesi toob kooli ja seda ära viib, vaid ka see suhted, mis koolis on, on tegelikult hästi olulised. Suhted lastega, suhted kolleegidega, suhted juhtidega, lapsevanematega. Hea peibutusmeetodit, mis siis ikkagi need 2300 õpetajakoolituse läbinud kooli tagasi meelitaks, pole. On ülevaatamisel või siis kokku lepitud, et vaadatakse üle õpetajate karjääri ja kompetentsimudel. Teisest küljest Tallinn on ka välja töötamas värbamistuge, mille eesmärk ongi siis sentraalselt viia läbi värbamiskampaaniaid, pakkuda alustavatele õpetajatele sisse elamistuge, vaadata üle need motivatsiooni või väärtuspaketid, mis me saame pakkuda. Raporti õpetajate reserv Eestis koostajate üks ettepanek on diferentseerida õpetajaid nende töökoormuse alusel, mida Rundu sõnul Tallinnas kohati ka rakendatakse.
toitlustajate Daily kutsub õpilasfirmasid osalema kooli buffeti toodete konkurssil. Kõikide toodete tutvustusi oodatakse videona või mõnes muus formaadis 5. veebruariks. Kõigi osalenute seast valitakse välja 3-8 parimat toodet või teenust, mis pääsevad Daily esindajate ette. Parimat tööd ja ka konkurssi võitja kuulutatakse välja 10. veebruaril õpilasfirmade aastalaadal. Ekspertseminari ringmajanduses tõdesid osavõtjad, et ringmajandus Tallinnas on võimalik vaid osapooltega koos tegutsedes. Linn saab ainult teatud asju teha, aga lõpuks oleneb suuresti ettevõtjate tegevusest see, millisena me materjale kasutame, kas need on võimalik uuesti kasutusse võtta pärast esimest kasutuskorda ja kõik see, milline see eluring kõikidel meie asjadel on. Jäätmejaamade ümber kujundamine ringmajanduskeskusteks on üks, mida linn teha saab, ent ka inimest harimine võiks olla linna mure. Ühel poolt on vaja kindlasti inimesi koolitada ja anda neile teadmisi selleks, et see võimalik oleks, aga ma arvan, et siin pool saab ka linn tegelikult väga palju ära teha inimeste toetamisel selles. Sotsiaalministeerium ja RIMI võtsid mullu kevadel kasutusele toidukaardid, millega asendati abivajajate toidujaotussüsteem. Toidukaardid annavad inimestele rohkem vabadust vajalike kaupade valikul. Tallinnas on alates jaanuarist saanud abi juba üle 7000 inimese. Toidukaardile kantakse 30 eurot kvartalis inimese kohta. Eelmisel aastal sai abi veidi üle 50 000 inimese, 25 060 kaardi kaudu, millega sooritati üle 85 000 ostu. Inimesed kasutasid ära 91% eraldatud abist. Tallinnas on jaanuarikuu seisuga abi saanud juba 7300 inimest. Tegelikult oli see ju ka kogu selle toidukaardi peamine mõte, et inimesed saaksid osta just sellist toitu, mida nad ise söövad, mida nad tahavad süüa, sest eelnev praktika ju näitas seda, et neile anti valmis ostetud kaupa ja ega pärast ju keegi ei kontrollinud, kas nad ka seda tõesti tahtsid ja ära sõid. Toidukaarti on kasutatud kõige aktiivsemalt Ida-Virumaal, eriti Kohtla-Järvel ja Narvas, kuid ka pealinnas Põhja-Tallinna piirkonnas asuvas Rimi kaupluses. Senised 3 toidukaartide jagamiskorda näitavad, et inimesed teevad tervislikke valikuid. Väga palju ostetakse köögivilju, puuvilju, piimatooteid, hästi palju värsked kraami, mis annab tunnistus sellest, et toidukaart tõesti on väga vajalik ja inimestele väga meeldib see. Aga kogu Eestis kasutati toidukaartide peal umbes 1,3 miljonit eurot eelmisel aastal. Toiduabi saamise tingimustele vastavate inimeste nimekiri koostatakse taotluste ja elukalliduse toetuse saajate ning kohalike omavalitsuste hinnangute alusel. Abi taotlemiseks peab inimene pöörduma oma elukoha järgse sotsiaaltöötaja poole. Kõigil neil, kes on toetus saanud, on ka õigus saada seda toidukaarti. Nemad saavad juba Rimi poolt teavituse, et neil on siis kas kaart tulnud ja siis kas saadatakse talle koju või kui ei ole võimalik, siis on vaja inimese minna ka postkontorisse järgi. Et kindlasti see on olnud paljud inimestele oluliseks abiks. Alates eelmise aasta oktoobrist on toidukaartide süsteem toiminud üle Eesti. Eesti on ühtlasi ka esimene riik Euroopas, kus toidukaart on üleriigiliselt kasutusel. Nädala lõpupoole läheb ilm selgemaks, aga külmemaks. Vaatame üle ilmaennustuse Tallinna kohta. Kolmapäeval on pilves ilm, peale nõul on sajab vähest lund. Puhub idakaarte tuul 3-10 meetrit sekundis ja külma on -6 kuni -9 kraadi. Neljapäeval on ilm pilves selgimistega, puhub ida- ja kagutuul 2-5 meetrit sekundis ja külmakraade on -10 kuni -15. Reedel on vähese ja vahelduva pilvisusega ilm, puhub kagu- ja idatuul 4-6 meetrit sekundis ja õhutemperatuur jääb -6 ja -9 kraadi vahele. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!